Ia somoi ribako nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, ia angni Silchisik channel-ona. Angni bimung Wilbert Marak ong·a. Ade dingtangmancha da·o an·ching A·chikrangni gamrangoniko anga sandienga. Maidakode an·chingni angsu angdirangba, chasong dambirangba nikjagenchim ong·oba, ia channel-ko sandiode nikkame dongna man·gen ine mina anga miksongao iarangko sandienga. Maina an·chingni A·chik chadambirangde mikkangchide nikchipjawaha. Unigimin anga maidakode mikkangchiba nike dongangna man·gen. Iana miksongao anga iako, A·chikrangni gamrangko anga sandienga. Unigimina na·simang namnikode angko dakchakbo, subscribe ka·e. Aro kantirong dakgipakoba sikdepbo, maidakode video upload ka·ani somoio skanggipa na·simangona sokangna gita man·gen. Andaken, na·simang video-ko nisoaibo, anga man·asek indakgipa gamrangko anga sandigen. Anga iako ra·e katna miksonge ong·ja, indiba saniba nokode ia gamko sabasan ripingna gisik nangaia, sabade gisik nangja, sanaba rurirangna pale cha·aia. Unigimin ia paletaha ong·ode an·chingni A·chik chadambirangde mikkangchide banoniko nikkugen, gamchatarang dongaming inesan ma·siaignok, indiba nikjawaha. Indiba maidakode nikanggen, ia channel-niko nike dongangna gita man·gen. Unigimin an·chingni ambi donga. Ia ambi an·chingna talataniko dakanggen. Aditarangko ra·bae rongkate on·aha. Degina mitelbea. Degina na·a nang·ni bimungrangko na·a agane nikna man·gen. Degimna ambi na·ade badiaoniming? Agadoma. Hoi. Songkuma. Hoi, songko aganbo? Boldakrini, Boldakri. Oh, Boldakrini ong·ana. Degimna nang·ni bimungde? Sumi. Oh. Degimna Marak mo? Marak. Oh. Sumi Marak. Awe. Knaenga. Degimna anga mingatjawa. Bia an·tangan parake on·enga. Degimna bini ku·rangoniko an·ching niangkunahai. Nibo ripengrang, ian dakgipa gamrang donga. Aro man·angkugen mo, nisoaibo na·simang, ia channel-ko grongaibo. Ia channel baksa bakrimode na·simang nike dongangna gita man·gen. Degimna iako mai mingaming? Rota. Rota mo? Rotana. Indake gam·a mo. Sil nambatgiparangoni. Nambatgiparangoni. Degimna iakora mainaba jakkalama? Chi ringaba. Chi ringaba. Oh, chi ringchakana mo iano? Chi ringchakana. Chi ringchakana. Indiba A·chikrangde, da·oni A·chikrangde man·jaha. Kali mokrangosa, silver-ni mokrangosa ringaijok mo. Indakgipa lota sil namgiparangode man·jajok. Iarango ringchakenchim ong·ode, adita taningnaba dakchakana ro mo. Ia sil namgiparango chi ringjinggipade, adita taningnaba fresh on·ana mo, taningkoba. Ini a·selon haida skangni A·chik pagitcham ma·gitchamrangde seng·akon mo. Poraina nangja, skina nangja, seng·aia mo. Maina saniba katchi nikgiparangni agananiko knajokana. Indakgipa lotani bosturango chi ringjringgipade gisik dingtanganaro. Degimna ia mai tala ine aganama? Kitul rangtal. Rangtal mo. Rangtal ine aganana. Tamani sil. Oi, tamani sil. Indake gam·a. Da·ode ian dakgipa namgipa silkode man·jajok. Haida brigenchim ong·oba indakgipa original silrangkode man·jawajok. Maina skangni silming da·oni silmingde dingtangaijok. Iabana ian apsan. Indakpile ching·a mo. Indakpile nama sil, namgipa silrangsede. Rangtal ine aganana. Tala mo. Nigimna iako mai agana? Rang. Iako rang mingana? Rang mingana, nigimna iano adita donga, rang. Ia. Bilongen gamchata, A·chikrangni jriaba bilongen jria ia, dakpile. Indiba da·oni silrangde ian dakgipa silrang gita ong·jaha. Nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia video-ko bon·e nianina. Adegimina ambikoba mitelbejok. Chengoni A·chik gamrangko, andakgipa gamrangko angna ro·ongkate mesokaha. Iako anga mikkangchi an·chingni A·chik chadamberango maikai nike dongangna man·gen. Iani miksonganio anga sandienga. Unigimin ia channel baksa bakrimkuja ong·ode, na·simang bakrime dongbo, mairikode na·simang niksona gita man·gen mo. Unigimin da·alni video-de ian ong·aia, sakantikon mitela.